Ano? Yes. Dodo. Yeah. Oh. No? Wala nakagawa niyan. Oh. Dodo. Ano? Yeah. Ano? Sama. Aw, puta. Ano na sa Baguio? No. Ano ba? Yes. Yes. Puta. Basta ka, Dodo. Ano? Basta ka, Dodo. Bago step yan, pre. Bago step, no? Ano? Yes. Woohoo! Ano si Elias? Punta si Elias. Si Elias talo. Yes. Barangay tahimik. Yeah. No? Barangay tahimik tayo. Oh, tama. Yes. Oh, no? Yes. Dance. Ayan. Dance. Putang nang isa. Yeah! Barangay Dodo. Shout out yan. Wala. Sa bago step yan, no? No? Wala kayong ganyan bago step. No? Wala bago step yan. Wala ka, Dodo. Diba? 2, 3. Aw, simple siya. Wala ka, Dodo. Diba? Badali. Basta kay Dodo. Bakit? Natangkoy mo ba to? Basta kay Dodo.